Ding, ding, ngapa julun? Tulungi kakak dingai. Napa gerang? Kakak ni dingai beisian laki. Napa laki pian? Laki kakak ini pamamaian, panjinjitan, pamukulan, kada panduitan dingai, paulah anakan. Paham lah pian? Paulah anakan ujungnya. Julun berapa anak pian? Lima. Ya Allah. Mbah pang apa? Adakah ding caranya sakira laki kakak itu ampih pamamaian, ampih pamukulan, ampih panjinjitan, ampih kada panduitan, maraha paulah anakannya ngitu genaakan? Allahu Akbar. Ya sudah. Ujar ulun, ala mengabulkan semua hajat-hajat sidin sekeluargaan dunia wal akhirah dan hajat-hajat kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati Bapak Kepala Desa Tepian Batang dan segenap pengurus Musalla Al Ihsan dan segenap panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan dengan berkah acara pada malam hari ini, semoga kita nantinya berkumpul bersama Nabi di dalam surgawi. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, thumma alhamdulillahi ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik, dan inayahnya, sehingga kita bisa berkumpul di musalla yang penuh berkah ini dengan satu tujuan, ialah memperingati, mentazimkan, membesarkan bulan yang mana pada ini bulan dulu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrakan dan dimi'rajkan. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut, duriat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun mengisi acara pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak ampun maaf, minta halal, minta ridha lawan pian-pian barataan, jikalau nantinya dalam penyampaian ulun, tingkah laku ulun, perbuatan ulun, kata-kata ulun ada yang kurang berkenan di hati sampian, jadi barilaan barataan zahiran wa batinan. Dan tak lupa pula ulun ucapkan ribuan terima kasih kepada panitia pelaksana yang telah mengundang ulun melalui perantara akhina fillah Al-Ustadz Muhammad Nur. Mudah-mudahan kebersamaan kita ini mendapatkan keridaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, Bu, di sini biasanya selesainya jam berapa? Bu, jam berapa, Bu? Jam 1. Lebih baik ulun pulang duluan, Bu. Bulik ja. Ya Allah, Rahman. Kesian dia tuh udah guring han berdua. Alhamdulillah, biar aja Pak ai nya guring. Orang yang hadir di majelis taklim, orang yang hadir di majelis salawat, orang yang hadir di majelis Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad, orang yang hadir di majelis haulnya Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani dan seluruh wali-walinya Allah Ta'ala, asal inya hadir ja, duduk haja, itu sudah dapat berkah. Dapat berkah dan barakat. Kenapa? Karena inilah raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun surga yang Allah Ta'ala kirim di dunia. Bu, handak masuk surga, Bu? Handak masuk surga, Bu? Pintu surga itu apa, Bu? Surga itu di depan pintunya tertulis, "Ya jannah, anti muharramatun ala kulli bakhilin." Wahai surga, engkau diharamkan dimasuki atas orang-orang yang bakhil. Tahu bakhil, Bu? Sini kalau bahasa sini ngapa? Bakhil. Pelit, kikir, kikip, ingkin barajut. Kada titik banyu diganggam. Bu, handak masuk surga? Coba ulun tes pian. Pian kalau seandainya ada baisian duit dua lambar, harga 100.000 lawan 5.000, ada urang minta sumbangan Isra Mi'raj, pian mambuat nang mana? Coba lakasi, Bu, jawab. Kada bangun ja lagi nang badua nih. Hibat jua. Mimpi ka surga inya, masya Allah. Ayo, Bu. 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 Pian baisian duit dua lembar, harga 100 lawan harga 5.000. Ada yang minta sumbangan, pian membuat yang mana? 5.000 ja. Ada kah sini nang membuat 100? Kenapa, Bu? Masuk surga handak? 100 ribunya gasan isuk. Pas mati. Allahu Akbar. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam perjalanan Isra Mi'raj, beliau diperlihatkan bagaimana orang-orang yang mau menafkahkan hartanya fi sabilillah. Orang-orang yang menyumbangkan hartanya fi sabilillah. Lihat, Bu, salah satu sebab terjadinya Isra Mi'raj karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kehilangan istri tercinta, Sayyidatuna wa Ummuna Khadijah Al-Kubra. Lihat bagaimana Khadijah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikah dengan Khadijah. Berapa umur Khadijah? Bu, Pak, umur Khadijah kawin lawan Nabi, Bu, berapa? 40. Ujar siapa? Ujar guru, kalo leh. Han. Pak, umur Nabi menikah dengan Rasulullah, eh, salah. Dengan Siti Khadijah berapa, Pak? 20. Berarti tuha siapa? Tuha Siti Khadijah. Sudah pernah menikah dengan dua orang laki-laki, Abu Halah dan Atik, punya anak, sebagian riwayah mengatakan tiga. Tapi, Bu, walaupun Khadijah berumur 40 tahun, Nabi 25 tahun, ketika bersanding setelah menikah, Khadijah bagaikan gadis yang berumur 25 tahun. Bahkan Allah kembalikan seperti perawan. Ini hebatnya. Kenapa? Ini berkah mukjizatnya Nabi. Lawan Nabi itu, Pak, urang nang hirang awak betatai lawan Nabi, kada nampak hirangnya. Taumpat bacahaya. Orang nang randah betatai lawan Nabi, kada nampak randahnya. Orang nang kada bungas betatai lawan Rasulullah, taumpat bungas. Itu mukjizat Nabi. Cuba kita. Kita kada bungas, betatai lawan urang nang bungas, nampak kok kada bungasnya kita. Itu mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bila babinian handak kelihatan awit muda, banyak-banyak baca salawat lawan Rasulullah. Biar haja umurnya tuha, biar haja hitam, tapi urang nyaman. Hitam-hitam kereta api, biar hitam banyak yang menanti. Oh, maklum supir taksi. Maka salawat kepada Rasulullah itu menjadi cahaya zahiran wa batinan buat kita. Kenapa Rasulullah mencintai Khadijah ketika malam pertama bersama Khadijah? Apa yang diucapkan Khadijah kepada Rasulullah? "Ya Muhammad, kullu ma amliku, wa kullu jariyati, wa kullu khadimi, wa kullu tijarati, wa ma amliku mamlukun lak ya Muhammad." Wahai suamiku Muhammad yang tercinta, apa yang aku miliki, semua budak anak-anak dan budak-budak perempuan, seluruh harta daganganku, apa yang kupunya, semua hartaku ya Muhammad, mamlukun lak, kuberikan untukmu. Ayo. Sampai habis basadakah, dijulung lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini adakah nang basadakah sampai habis harta? Ada? Kadada lo. Semua diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan itu pun habis untuk dakwah menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Maka pantaslah Rasulullah mengenang jasanya Khadijah radhiyallahu anha. Karena sifatnya orang wali itu pertama pemurah. Mattakhadallahu min waliyyin bakhilin. Allah tidak akan menjadikan dan mengangkat seseorang hamba yang bakhil untuk menjadi seorang wali. Jadi orang bakhil tu, Pak, orang kikir itu, Pak, tidak bakal diangkat oleh Allah jadi kekasihnya Allah. Bahkan dalam hadisnya Nabi, "As-sakhiyyu habibullah walau kana jahilan." Orang yang pemurah itu kekasih Allah walaupun dia jahil. "Wal bakhilu aduwwullah walau kana aliman." Orang bakhil itu, Pak, Bu, adalah musuhnya Allah walaupun dia alim. Apalagi alim pulang pemurah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kita kadangkala berat mengeluarkan harta untuk agamanya Allah, tetapi begitu mudah mengeluarkan harta hanya untuk dalam urusan dunia. Coba ulun betakun lawan bebinian. Bu, mana larangnya mukena pian lawan baju pian? Ya, ranai. Bu, pian banyak mana baisian mukena lawan baju, banyak mana? Jujur amat. Iya kah? Banyak, bah? Baju untuk siapa, Bu? Kalau mukena untuk menghadap siapa, Bu? Untung pian baisian mukena. Kita kan Isra Mi'raj ini adalah mengingat tentang keparduan sembahyang yang Allah berikan langsung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di Nagara, ini di Nagara. Dulu ada santri ulun di Pondok Pesantren Al-Ikhlas. Tunangan dengan seorang laki-laki. Padahal ini santri anak tuan guru, santriwati nih. Ketika tunangan, dijemput oleh tunangannya silaturahim. Ketika sampai waktu zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ujar bebiniannya, "Ulun handak umpat sembahyang." Ayu aja lakiannya. Baya tuntung baudu, kan setelah wudu ada kalo doa menghadap kiblat. Setelah wudu, ada kada? Betakun bebiniannya, "Di mana kiblat?" Ini tunangannya bingung. Kada kawa menjawab. Naik ka rumah, "Ma, di mana kiblat, Ma?" Lihat. Bebini handak kiblat kada tahu. "Ma, di mana kiblat, Ma?" Nang mama sama tanganga jua. "Takuni pang nak abah ikam, cucuk sama." Takuni nang abah, "Bah, di mana kiblat?" "Hadang hululah, aku maitihi matahari." Matahari di atas. Kaya apa? Lalu jawabannya, "Di situ kalu." Hin, bebuat kalu jua. Ini isyarat apa? Berarti sarumahan kada sembahyang. Habis itu ujar biniannya minjam mukena lawan pasahapan. Tuhuk nang mama mancari pasahapan. Kada betamuan sajadah. Mukenanya kada betamuan. Sekali betamuan mukena putih itu hintalu kutuan. Tahulah hintalu kutuan sini? Belang-belang. Itu tempat salat, sajadahnya, dabunya baya dikibah, debus. Ha, cakanya musim kuruna, karena kuruna saikungan kita. Artinya napa? mukenanya kada tapakai, berarti sarumahan kada sembahyang. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Maka peringatan Isra Mi'raj ini adalah untuk memperkuat dan membuat kita tambah rajin untuk salat, mendekatkan diri kepada Allah, memperkuat keimanan kita. Karena apa, Pak, Bu? Karena kita bakal disalatkan. Ya kada? Kita bakal meninggal dunia. Sebelum kita disalatkan, lebih dulu kita salat. Sebuting. Ini pengalaman yang ulun temui. Ya, habis itu murid ulun tuh curhat dan cerita. Kaya apa, Pak? Ini larangan ulun kada sembahyang. Tarusakan apa kada? Jar ulun, tasarah ikam ja. Bila ikam mampu membawa inya untuk salat, ganal pahalanya. Bila kada mampu, ya sudah, engkau lepas karena Allah, maka engkau akan digantikan jodoh yang lebih baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ringkas cerita, diputusinya. Kada lawas putus, betamu lawan ustad, akhirnya dapat laki ustad. Ha, nang bini jadi ustazah. Ini satu kejadian. Dulu juga, Bu, ulun pernah kaget setengah mati. Habis maghrib rumah ulun diketuk. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ulun buka lawang ulun, ya Allah, bebinian kadep muhanya, Pak ai. Kadep. Ulun kada pernah betamu ini bebinian nang kaya ini. Biasanya walaupun hirang ada haja cahayanya. Ni kadep. Masuk, inya mangiau ulun ading. "Ding, ding." "Ngapa?" jar ulun. "Tulungi kakak, ding ai." "Napa garang?" "Kakak ni, ding ai, beisian laki." "Napa laki pian?" "Laki kakak ini pamamaian, panjinjitan, pamukulan, kada panduitan, ding ai, paulah anakan." Paham lah pian? Paulah anakan ujungnya. Jar ulun, "Berapa anak pian?" "Lima." Ya Allah. "Mbah pang apa? Adakah, ding, caranya sakira laki kakak itu ampih pamamaian, ampih pamukulan, ampih panjinjitan, ampih kada panduitan, maraha paulah anakannya ngitu ganaakan?" Allahu Akbar. Ya sudah. Ujar ulun, kaina pian habis sembahyang maghrib, pian baca Fatihah 11 kali, tujukan ke hati laki pian. Al-Fatihatu lima quri'at lah. Fatihah itu dibaca akan mengabulkan hajat orang nang maniatakannya. Jadi sebelum baca Fatihah, apa niat kita? Kaya guru kita, alhamdulillah, memimpin Fatihah tadi, masya Allah, bagus niat sidin. Sakalinya sidinnya tanganga. "Napa?" jar ulun, "Kak, aku kada bisa sambahyang." La ilaha illallah. Nah. Guru, marhaban, Guru. Kawan seperjuangan datang dah. Nggih. Jadi rumah ini bebinian parak lawan guru nih rumahnya. Nah, ulun kisah ini parak lawan guru nih rumahnya di Nagara. Ayo, orangnya parak lawan guru, kada bisa sembahyang. Ujar ulun, "Pian kada bisa kah sembahyang?" "Iih, ding ai, aku ini kada tamat sekolah SD dilakiakan. Lakiku kada bisa jua malajari, kalu pang manyuruh turun ke majelis taklim, kada. Di rumah haja aku." "Iya kah?" jar ulun. "Mbah tu pang, ding," jar sidin, "adakah lagi nang nyaman pada nitu? Adakah lagi nang nyaman pada ngitu?" Karena Rasulullah berpesan, "Yassir wala tu'assir," permudah, jangan engkau persulit. Ya sudah, ada jar ulun nang nyaman. Ulun ni masih baik sangka. Biar aja sidin kada bisa sembahyang, siapa tahu sidin bisa baudu. Jar ulun, "Pian bila baudu, titikan banyu muha lawan tangan, itu pian tanai, buat di dalam botol, pian baca, "Ya Wadud, ya Wadud, wahai Allah yang maha lemah lembut." Niatkan mudah-mudahan hati laki pian lembut dengan nama, berkah nama Allah Al-Wadud. Dan dengan berkah air wudu, muha lawan tangan ja, batis jangan. Ya bahaya pian. Ampun maaf, bebinian tuh urang rancak mati jadi hantu. Sini adalah guru nang jadi hantu, guru? Ada lah, Bu. Meninggal jadi setan. Tempat kami rancak takuni guru saya aja tah. Nya banyak bebinian tuh rajin mandi sebetang tubuh. Ada drom, masuk inya betilanjang tuh dikinumakan lawan lakinya, tuh lakinya sayang banar tuh. Tapi bila mati pian jadi hantu, ya Allah. Berunga pian. Guru ulun beisian dosen, dosen ulun tuh beisian mama, mamanya mandi urang meninggal dunia. Baya handak dimandii, dikubui, mayatnya manapak ka muha pamandian, takup menampar kaini. Takajut sidin, pingsan, stroke sidin. Nauzubillah summa nauzubillah. Kenapa gawiannya? Ya tadi, mandi seluruh tubuh. Makanya bebinian tuh hati-hati, ampun maaf. Bila bemasak hati-hati. Di Negara pernah kejadian, Pak, Bu, bebinian itu meninggal dunia ketika handak dimandii takurihing. Jadi-jadian. Kenapa? Padahal orangnya ahli salat, orangnya bagus. Ternyata ketika itu ngapa? Memanggang iwak tuh ngapa, Guru? Di sini. Membakar ikan itu pakai dapur lah. Biasanya dikipas apa kada? Bahari kadada kipas angin. Jadi guru membakar iwak tuh nah bekipas, bekipas. Kanapa kipas kada dapat mancarii? Ini di muka dapur, nang bini duduk bedungkung kaini nah. Nah, kaini ja mengipas, kaini mengipas nah. Kaya ini mengipasnya. Maka di dalam kada beselawar dalam. Meninggal dunia, baya handak dimandii takurihing. Nauzubillah summa, jangan dituruti, Bu lah. Habis kena pian. Walang. Jangankan jadi hantu bujuran, di Negara pernah ada kai, ampun maaf. Kai ini sudah tuha banar, lalu bungkuk sidin. Meninggal dunia. Lalu direbahakan oleh bagiannya. Nang ngaran bungkuk tu kada boleh dikarasi, pitah pinggang urang, haram hukumnya. Direbahakan, baya direbahakan, batisnya taka atas. Kan bungkuk lo. Ketika handak mamandii, nang mandii bedua. Nang mandi ni bedua. Nang di batis lawan di kupala. Nang di batis malihat batisnya cagat, ditikinnya. Baya ditikin, taduduk mayatnya. Nang di kupala malihat mayat taduduk, bukah. Dalam hati duduk bedehera mayatnya, hidup. Bukah pian. Nang di batis nang manikin tadi malihat nang di muka bukah, bukah jua. Siapa lagi nang mamandii? Kan kasihan kayanya mayat tajungkang kaini nah. Allahu Akbar, tuh belum jadi hantu bujuran tah. Allahu Akbar. Jadi jar ulun minumakan banyunya lawan laki pian. Sakalinya tanganga pulang. Hai. Napa jar ulun, Cil? Aku kada bisa baudu. La ilaha illallah. Kada bisa baudu. Mun di sini ulun yakin nang parak langgar ni bisa berataan baudu. Bah pang, napa lagi, Ding? Adakah lagi nang nyaman pada ngitu? Ada, jar ulun. Bila laki pian guring, pian bacakan salawat sembilan kali, tiup di bumbunan, ubun-ubun. Kenapa, Bu, di ubun-ubun? Karena roh itu dimasukkan ke Nabiullah Adam alaihissalam liwat ubun-ubun. Makanya itihi bayi itu. Ubun-ubunnya, jar urang Nagara, katup-katup, begerak, lemah. Di situlah roh masuk. Maka bacakan salawat sembilan kali, tiup, insya Allah laki pian sayang. Nah, Bu, ni amalan laki sayang. Pak, hati-hati, Pak. Kalau pina malam ini pian ditiup bini pian. Jadi sekira aman, Pak lah, ulun madahi, pian malam ini guring behilim. Jadi mah anjolnya. Iya kalo. Sakalinya tanganga pulang. Apa jar, Ding, kaya apa, Ding, salawat nitu? La ilaha illallah. Kada tahu salawat, jar ulun, iringi. Sallallahu ala Muhammad. Yang paling handap ja ulun lajari. Ya tu pian mambaca tapuntal tapulas gulu, salalalalala, salalalalala jar sidin. Han. Allahu Akbar. Maka untung pian jikalau kita punya guru, kita punya majelis ilmu, kita punya musalla yang di mana kita belajar membaca memuliakan kepada Rasulullah, bersalawat kepada Rasulullah, mempelajari kewajiban-kewajiban kita. Karena nanti kita akan ditanya oleh Allah ketika kita meninggal dunia, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Bu, Bu, pian betuhan lah? Pian betuhan lah, Bu? Wajib, Bu, menjawab. Betuhan kada? Tuhan pian siapa? Allah siapa? Tuhan ja pulangan ha. Udah rancak, Bu ai, nang ulun takuni, nang lamak, nang tinggi, nang kurus, nang latat, nang hirang, nang habuk kok. Huh. Ulun takuni, "Bu, pian betuhan kah?" "Betuhan." "Tuhan pian siapa?" "Allah." "Allah siapa?" "Tuhan pang." "Bu, pian banabi kah?" "Banabi." "Nabi pian siapa?" "Muhammad." "Muhammad siapa?" "Nabi pang." Masa tabulik-bulik? Orang nun muslim ja tahu siapa Tuhan orang Islam. Allah. Orang nun muslim pun tahu siapa nabi kita, Nabi Muhammad. Masa tidak ada perbedaan kita dengan orang-orang yang nun muslim? Maka ini kewajiban kita menuntut ilmu kepada para ulama. Mun di dunia aja kada kawa menjawab, apalagi di akhirat. Siapa Tuhan kita? Sedangkan perjalanan Rasulullah Isra Mi'raj itu bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "May ya'budul asma duna dzati fahuwa kufrun." Orang nang tasambah nama bukan nang ampun nama, maka dia kafir. "La yasihhul ibadah illa bima'rifatil ma'bud." Kada sah ibadah seseorang kecuali dia kenal siapa yang ia sembah. Lalu makrifah kepada Allah itu dua. Ada ma'rifatul am, kita kenal dengan Allah secara umum. Ada ma'rifatul khas, makrifah khusus. Jadi pian wajib mencari guru. Maka Rasulullah dalam perjalanan Isra Mi'raj itu dibimbing oleh Jibril alaihi salam. Di sini isyarat, kalau kita ingin wusul ilallah, sampai kepada Allah, mengenal Allah, maka wajib kita baisian guru yang meulah kita kenal dengan Allah. Siapa Allah? Allah huwa adzatul wajibul wujud al-mustahiqqu lil ibadah. Allah ialah Tuhan kita yang zatnya wajib adanya, yang berhak untuk kita sembah dengan sebenarnya, yang mempunyai sifat al-wajibul wujud, wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamu ta'ala binafsih, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallim. 20 sifat yang wajib bagi Allah harus kita kenal. 20 sifat yang mustahil bagi Allah wajib kita tahu. Satu sifat yang harus bagi Allah wajib kita tahu, jumlahnya 41. Empat sifat yang wajib bagi Rasul, empat sifat yang mustahil bagi Rasul, satu yang harus bagi Rasul, sembilan, jumlahnya 50. Maka Rasulullah, "Furida alayya wa ala ummati khamsina shalah." Khamsuna shalah, diwajibkan atasku dan atas umatku, kata Rasulullah, 50 waktu sembahyang. Untung, Pak ai, 50 tu dikurang menjadi lima. Ini isyarat kaina banyak nang mangurangi sembahyang. Bahkan ada nang kada sing sembahyangan. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Lima waktu tapi pahalanya sama 50 waktu. Salat ini ibadah yang tak bisa kita tunda. Kalau kita kada kawa badiri, baduduk, ya kah? Kada kawa baduduk, mudtaji, bahiring. Kada kawa bahiring, mustalqiyan, batilantang. Kada kawa batilantang, bil isyarah. Kada kawa sembahyang isyarat, bil qalbi wal isyarah, dengan hati. Kada kawa jua, mati. Iya kada? Makanya sembahyanglah kamu sebelum engkau disembahyangkan. Aku ni guru ai jar asa barat hati, handak ai aku sembahyang, tapi kada tabuka, karasi. Bujuran karasi. Datang lawan guru. Guru, datangi sidin nah, banyak ja guru sini. Ulun guru ai handak ai sembahyang tapi kada kawa, berat banar guru ai. Pasti guru tu punya jalan, punya cara. Barang ja minta banyu kah dulu lawan guru, minta caranya kah, minta amalan kah, minta tiupakan kah, sakira sembahyang tu bujur tunai. Maka bagus bailang ka rumah tuan guru. Kan jar Nabi, "Man zara aliman faka'annama zarani." Siapa nang ziarah kepada orang alim, datang kepada orang alim, tu sama pahalanya baziarah lawan aku, jar Rasulullah. Napa lagi? Tapi datang ka rumah guru tu bagus-bagus. Ulun pa ai baisian guru. Baisian guru nih. Kasian ja sidin bakisah. Datang babinian mambawa anak sambil basusuan. Ni dicabut kada. Basuara, "Guru, guru," jar, "tiupakan anak ulun sakira pintar." Ni dipacul kada. Lalu ujar guru, "Aku jaka ai," jar sidin, "maitihi kada purun, kada dilihati panasaran." Nah, apa habar? Itu haram hukumnya, kasian guru. Kalau pina salah tiup, lalu guru Saraji, tatiup nang mana? Allahu Akbar. Masya Allah, tabarakallah. Maka kita alhamdulillah sebelum peringatan Isra Mi'raj kita baca salawat karena Habibuna Muhammad lah yang mengajarkan kita tentang mengenal Allah dan dekat dengan Allah, dan beliau berpesan, "Sallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kalian sebagaimana aku salat. Berarti kita memerlukan guru untuk melajarkan kita, mengajarkan kita tentang salat. Maka orang-orang bahari, orang-orang bahari itu maulitan. Bila ada acara maulitan, Isra Mi'raj, kadada alasan kada umpat. Garingkah tetap hadir. Dulu guru ai di Hulu Sungai ada kai, marap dingin sidin. Dikiau orang, "Kai, malam ini kita mi'ratan maulitan." Sidin mandangar mi'ratan maulitan umpat sidin. Padahal awak marap dingin, gigil-gigil. Turun sidin. Bahari kada kaya wahini pang nyaman kita baambal, kita surungan nyaman-nyaman. Bahari surungannya langsat, rambutan, hampala, rambai, balangkasua. Jam 2 nya tuntung maulitan karena dibaca barataan. Ceramah jua tuntung. Masya Allah. Nang ngaran kai ni awak uyuh pian. Lantai rumah orang bahari tu bilah. Bilah nang bila diduduki tu lantur. Bila diduduki lantur. Lalu sidin duduk di buncu. Jar orang, "Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim." Kai ni nang ngaran uyuh sidin, tasandar, taguringan sidin, beliuran. Panjang nih liur nih. Nah, liur kai itu kan bukat. Baya handak sampai ke lantai, bangun sidin. Tarik sidin pulang, naik pulang nih liur nih. Tarik sidin pulang, kan beberkat kalau liurnya sudah. Naik pulang ke atas. Allah, sidin marap dingin tetap turun. فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا. Lah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kai ni taguringan pulang. Baya sallallahu ala Muhammad takajut kai. Nang ngaran lantai rumah urang bahari tu bilah. Langsung sidin badiri, pak. Latu-latu takapit. Jangan dibayangakan. Latu-latu tu takapit. Kaya apa rasanya, Pak, ngitu, Pak? Uma, kada kawa membayangakan, Pak, takapit bilah tekak gitu. Apa ada sini nah, mana awak marat dingin. Jadi ini, Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Kaini mana menggigil nah, manahan latu-latu padas tadi kaluar banyu mata, tapancar, gigil, gigil. Jadi ujar bagiannya, nah iya nih kai nih, dijamak Rasulullah nih kai nih. Malihat Nabi sudah ini kai, tatangis-tangis asyraqal, maka manggigil. Kan di antara cirinya orang batamu Lailatul Qadar, batamu Rasulullah, menggetar, air mata keluar. Iya sudah jar bagiannya nih. Malihat Nabi sudah nih. Tuntung asyraqal, berebut bagiannya, maragap, mancium, tahambur pulang liur kai. Cium bagiannya, diragap bagiannya, saikung batakun, "Kai, napa balangnya?" "Napa," jar sidin. "Pian malihat Nabi kulu kai, putih kah sidin, kuning kah sidin, hijau kah sidin?" "Napa," jar sidin. Pian tatangis kai, pian manggigil, diragap, berebut bagiannya maragap. Ujar sidin, "Padas bungul ai," jar sidin. Han, orang bahari nang kita ambil napa? Walaupun garing, uyuh, tatap turun untuk peringatan Isra Mi'raj, maulidnya Rasulullah. Masa kita dulu, Pak, Bu, Nabi menceritakan Isra Mi'raj bukan makanan yang dihidangkan, bukan penghormatan yang didapatkan, bukan kemuliaan yang diberikan, malah cacian, hinaan, dan olok-olok yang beliau dapatkan. Nah, kita memperingati Isra Mi'raj, alham, sudah dapat kalo makan, Pak? Dapat kada? Kalau udah dapat nih, ampihan kita. Makanya bahari surungannya itu kada mikirakan surungan bagiannya, nang penting berkahnya. Cuman pang ada nih kisah paampihan nah. Ada guru bahari, bila surungannya itu nyaman, Pak ai, panjang sidin baca doa. Bila surungannya wadai kada nyaman, doa selamat ja. Bila wadai baca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah," jar sidin. Ampih sidin. Kalau di sini untung sebelum acara sudah dibagi surungan. Di Nagara kada, tuntung amin hanyar babagi surungan. Jadi guru ini bilanya saruan, sidin membawa murid saikong, disuruh ka padu manjinguk surungan. Bila surungannya daging, nah japai ka gulu, nah panjang sidin baca doa. Bila surungannya hayam, bakabak nang murid, nah berarti doa salamat toh. Bila surungannya wadai, nah jar nang murid, "Rabbana atina fid dunya hasanah," ja. Tu guru di bahari tu, bahari guru ulun ngisahi. Paampihannya Al-Fatihah jar gurunya. Cangang ka padu malihat muridnya. Muridnya pian nah, bak, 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 bakabak bahimat, mahantak ka bawah, cup. Oh, jar sidin berarti ni surungannya hayam bapanggang saikungan. Bakabak bahimat. Panjang sidin baca doa, panjang gabung tarus. Baya kaluar surungannya gabin berendam. Gabin berendam dua buting. Maka jar sidin aku mah gabin, bah jar sidin maulah hual nih kakanak nih. Udah tahu gabin bakabak bahimat. Tuntung makan dikiau nang murid, "Ikam," jar sidin, "sudah tahu gabin surungannya, napa ikam bakabak?" "Nah guru ai, pian salah paham. Ulun imbah bakabak bahimat tu mahantak ka bawah, maksud ulun tu wadai cap gabin, gabin cap hayam." Tahu lo gabin cap hayam tah? Pian nang kada paham guru ai, jar. Allahu Akbar. Kenapa? Karena makanan yang dihidangkan ini penuh dengan keberkahan. Ulun ni guru ai jar kulir sembahyang, rancak ja pian hadir ke majelis Isra Mi'raj, makan makanan yang dihidangkan, insya Allah hati pian akan terbuka. Kenapa? Karena ulun alhamdulillah banyak manamuni orang nang kada sembahyang, hari raya hanyar sembahyang. Tapi barakat ada acara nang kaini, hadir duduk-duduk, hadir makan, semakin tuha umur sidin, semakin cangkal. Ada sembahyang magrib dulu, habis itu asar, akhirnya lima waktu beliau sembahyang. Maka satu salat itu akan memberikan cahaya kepada salat-salat yang lainnya. Mudah-mudahan peringatan Isra Mi'raj di malam hari ini, Allah bukakan hati kita, Allah berikan kita taufik, hidayah, inayah, agar selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah hindarkan kita daripada bala musibah serta wabah. Semoga Allah berikan kita kesehatan, keafiatan dalam taat dan ibadah kepada Allah. Semoga kita diberikan rezeki yang banyak, yang halal, yang penuh dengan keberkahan. Semoga hajat kita dikabulkan oleh Allah dunia wal akhirah. Semoga kita mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kiranya hanya ini yang dapat ulun sampaikan. Banyak-banyak ampun maaf, minta halal, minta ridha lawan pian barataan zahiran wa batinan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.